Pini Vosik niphai 1, 2022 arni Hamren constituency along pen APHLC pen kachetoidun Inglong arat apharman akehai Angtong Ingti Hamren an anghumri si pherangke amei kepha padopon. Laso amei kepadopon angkok lake Bithung Rengthima along Doctor Tuliram Ronghang kacharipon arat ke jat langno amonit angse mate gundagiri asai keklemponver ajoksi laso amei chingrum nangkoklo pu lam ningjepon. Lasonsi dambom vangbom pen thang kaphere avepin pen APHLC atum puthot non a-MAC kilik along chepatedun thupo. Bonsita laso kachesong along vote kerek dam ahut Bithung Rengthima mate Karbi Anglong Autonomous Council a-ex EM Doctor Tuliram kachari a-constituency along APHLC atum aphongtin mei padodam ahut BJP arat atum khamkhedun pen mei kipridun dak abatai batai dolo. Tangte laso alam aputhak Karbi arat atum kopilo mathapo? APHLC haidet na, APHLC ajakong chelonglok na pu kamatha tong BJP atum APHLC aphan kaphere ma? Lahai ajat langno akam keklem Bithung Rengthima arat atum aphan ke Doctor Tuliram si kapangrenglo pule hokdet ta henone. Athe BJP along keklem abangphu atum BJP asong pen che-otang atum kethan ateng ke Tuliram amatsi ketoidun lapen kechutso do puta akehai Angtong pen lam parpipon. Kedamtang vote kerek amei along APHLC klembangphu atum aphan areng ahu pasodun. Lasi laso amei along akehai Angtong Ingti ahin pen Bithung Rengthima arat do-an aphan klardak pen Tuliram keklem kechokche khei aphan heno pu alamthe klardak pen kethanpon. Alangli rat chari abang pensi bang amei kipridun, bang aphan pasiksakdun aphan ketoidun ke kemesen angthek kalilo. Matha dam pame pulote Tuliram Ronghang ke Karbi kurpho asuat do. Laso asuat ke sabun aduk pen le cham seta kake. Jonghe lingthi seta lok un-elo. Laso asuat pekakji pulote lake Karbi kurpho asabun pen vek nangji. Laso amei along akehai Angtong kaningjepon lake Tuliram ke amethang arat aphan, amethang alongri aphan kanghon kangjinso ave pu. Lasi Tuliram Ronghang jongsi Karbi Anglong charibomlang pulote Karbi Anglong ta aphrang a-Tripura ason kemanji aphan apor nang-o-elo. Hamren pen Birta Live apherangke Rongden Ronghang report. Vosik achiklo niphai 1 pini dak Hamren ahithi, Hamren rongsopi along APHLC asai hem along nelitum jasemet Hamren a-constituency ahin pen pherangke amei kepha along nangchetongdun pherangke akorte ingjir atum aphan kechengsi choro pajirlo. Nanglitum nangchetong thek apot lapen kadokave nelitum klem rap atum an sitame nangchetong thek apot choro pajirlo. Lahelo Bithung constituency along jasemet Tuliram Ronghang kejapon labangso a-constituency along ke kachechok, kachetheng, kachether, kachehap mane aphan nepponchek halabang ke non anta ingtontelang. Laso aphuthak, kedamtang 30 arni, 30 arni nelitum aphan DC amatsi mei nangphalo, nelitum lapu Nijang Karbi Anglong along candidate bang 30 aphan nanghanglo, jasemet APHLC candidate aphan an. Nelitum election agent pen nelitum kadokave chetongdunlo. Labangso kachetong ahut nelitum akesung chethandunlo, Bithung arlo, Bithung constituency arlo kosonsonsi BJP klembangphu, klembangphi atum alanglitum aron re pen, aron arkan thai pen alanglitum dak APHLC asai hem office along dam pen vungdam rai, vungdam phlin, me kaidut, mane aphan ther it-it lapuson keklem abangke laso lahaihui aphuthak abangke DC aphan thanlo. Lasi alangli abang, DC akehaipi, DC akehaipi abang pulo, neli laso aphuthak abangke SP pen chingkipo pusi pu. Halabangso arni ke SP ke abang ave. Lasi chingkipo pusi pu, amatsi ining theklong lapuson thangta ave, alam chak ave. To damtang an damlo, sitame pini arni pen abangke nanglitum hadak me-et mephun pensi nanglitum mei ke dolongpo puta thang alam chak ta ave. Si ining thirthe. Lasi neli ning thirthe ongsi halaso arni DC pen kachingvai ahut neli putekanglo. Nanglitum kadokave candidates kedo-an lapu Nijang Karbi Anglong anatthu candidates kedo-an abangke all party, kadokave party do-an a-candidates aphan hang-iklap tha pusi putekang. Ma lasonthotsi 31 arni abangke hang ta hanglo. 31 arni abangke hang ta hanglo amat BJP pen abangke dak Socheng a candidate di. Socheng pen do lapen along kaprek, candidate ave. Election agent. Election agent dolo, along kaprek pen abangke avebon. Tuliram Ronghang abang vangvedet. Tuliram Ronghang abang vangvedet lapen election agent abang ta vangchuthe, vangve ke di. Ante election agent kopi aphansi kebi lonte. Candidate abangke vang kedam apor jongsi chelongle pulo tangte halabangso adim abangke election agent si asai abangke klempipo. Laphansi election agent kebi. Nonke candidate apor ave, election agent apor ave pulo tangte kopi lonte lake. La abangke abinong et abangke kevang haihe pu angthek. Tuliram Ronghang kapherelo pusi neli ahin pen pukokpo. Tuliram Ronghang kapherelo, kathiriklo, Langchot Tarilang katherak ta do. Katherak ta do. Laso apotsi vang haihedetlo. Lasi isi ning keduk meme alam abang lahelo. La 31 arni. 31 arni DC atum pen kachingvai halabangso amei along Tuliram Ronghang ke vangvedetlo. Laso arni amat ta APHLC klembangphu atum bang kethom kereng sodaklo. Bang kethom kereng sodaklo pu amek bethe kang-o-alo. Kang-o-alo, hala bang kethom aphan ta vandetsi DC athengno parjaphrongsi jo lahelo jo, latum helo jo. Areng keso atumlo pusi dan ta paklanglo. SP abang lam ningje chit, Karbi Anglong arlo ke dak ke discipline do, non abangke ingsamjin lang tomon kadokave lahai thangta law and order situation thangta ave kosonsi ningje. Amatsi neli arjapdundun pensi pulo kalang. Karbi Anglong arlo ke nahok ta ingsamjin pensi do pusi neli thakdunlo. Sitame Bithung along ke ave pusi pudundetlo. Bithung along abangke ave, Bithung along ke dak ke kachechok kachetheng, lapen kachether kachehap abangke non an dobomlang. Lapen pini penap election apor puchot kali. Lason ta ningje mati SP ho. Non election aporsi pu chebong saisai chotlo, mo election jutlo pulo tangte dak ke ingsamjinpo pusi pu. La kali ke. Election pangdakde aphrang, batai kre-isi thedung thedung. APHLC amei phridak phridak lake Karbi Anglong sangkur arat lake chinihurlo lake. Chinihurlo. Ante kosonsi dak SP atum lapen DC ke ningje ningje tema sita, kali puta punde, kalang ta punde de kente. Kachekroidun nangnaklo he. Paklar paklar ne det mati. Lasi dak batai kre-isi soselo dak. APHLC amei ke phridundak phridundak abangke. Lasi Tuliram Ronghang si alangli methang dak. La abangke abinong et abangke kevang haihe pu angthek. Tuliram Ronghang kapherelo pusi neli ahin pen pukokpo. Tuliram Ronghang kapherelo, kathiriklo, Langchot Tarilang katherak ta do. Katherak ta do. Laso apotsi vang haihedetlo. Lasi isi ning keduk meme alam abang lahelo. La 31 arni. 31 arni DC atum pen kachingvai halabangso amei along Tuliram Ronghang ke vangvedetlo. Laso arni amat ta APHLC klembangphu atum bang kethom kereng sodaklo. Bang kethom kereng sodaklo pu amek bethe kang-o-alo. Kang-o-alo, hala bang kethom aphan ta vandetsi DC athengno parjaphrongsi jo lahelo jo, latum helo jo. Areng keso atumlo pusi dan ta paklanglo. SP abang lam ningje chit, Karbi Anglong arlo ke dak ke discipline do, non abangke ingsamjin lang tomon kadokave lahai thangta law and order situation thangta ave kosonsi ningje. Amatsi neli arjapdundun pensi pulo kalang. Karbi Anglong arlo ke nahok ta ingsamjin pensi do pusi neli thakdunlo. Sitame Bithung along ke ave pusi pudundetlo. Bithung along abangke ave, Bithung along ke dak ke kachechok kachetheng, lapen kachether kachehap abangke non an dobomlang. Lapen pini penap election apor puchot kali. Lason ta ningje mati SP ho. Non election aporsi pu chebong saisai chotlo, mo election jutlo pulo tangte dak ke ingsamjinpo pusi pu. La kali ke. Election pangdakde aphrang, batai kre-isi thedung thedung. APHLC amei phridak phridak lake Karbi Anglong sangkur arat lake chinihurlo lake. Chinihurlo. Ante kosonsi dak SP atum lapen DC ke ningje ningje tema sita, kali puta punde, kalang ta punde de kente. Kachekroidun nangnaklo he. Paklar paklar ne det mati. Lasi dak batai kre-isi soselo dak. APHLC amei ke phridundak phridundak abangke. Lasi Tuliram Ronghang si alangli methang vek nangji abang lo. Abinong ke. Tuliram Ronghang labangso amei along vangvedet putangte lake laso amei kepha ke ale si avepinlo. Athema lam kelam phong keklang ke alangli methang a constituency pensi keklang ke mati. Pi apotsi vang hedetlo. Nelitum kedunlo. Komatsi kechok ma kechokche ma chetok phrok nang dak. Chetok phrok nang, komatsi kechokche ma kelele ma daksi klang thaipo. Lapen isi alam abangke neli pupo. Tuliram Ronghang ke amethang akhei, amethang alongri klar nangji, ne methang akhei atum rengdok rengni dolong nangji pu kamatha ke avede lake. Karbi Anglong arat abang la chini hursi keme. Karbi Anglong arat labang chini hursi keme, Tuliram Ronghang ke amethang akhei, amethang adet longri klarbong nangji, met mephu nangji, rengdok rengni nangji pu kamatha ave. Pi apotsi ave ma neli than ponpo. Artu along chivung parai parui dolo dak ta. Halaso adim along soluk sodak do pusi nelitum klemrapet atum an pen hadak damlo. Chek artu damlo pupu APHLC klembangphu klembangphi atum lapen BJP along klembangphu klembangphi atum aphan pu hangrapet si nelitum chingkilo. Chingkilo, rong isi angbong ke itum party alam pen ke chechok chetheng, itum chether chehap abang nangnelo. Mo non aphi ta kachiri nangji ke itum ke akenangsot pusi pupu ta chingki mesen apotlo he. Chingki mesen chekroi amatsi dak amatsi chepangsamjinlo, pini arni anta hadak APHLC pen BJP asai hem ke chetebok het puvoiphit sodak abang ke ingsamjinsi dolo. Pi apotlo ingsamjin ke? Athema kachari, hadak kejapon atum abang. Kejapon atum abang arpu ensi adim aklong damsi chepangsam damlo. Lahelo kenangji abang ke. Sitame Bithung along non pen batai kre-isi, election aphrang ta batai kre-isi mei phri dak ta Tuliram Ronghang angho pen lamthe isi bak chonlo ma? Lason keklem nangne, lason kevi nangne, itum rong rup ke itum me-et mephu nangji pu ningjelo ma? Ningjeje. Non election apor ta office ahem phri dak me kaidut anta Tuliram Ronghang angho pen lamthe isi bak chonlo ma? Chonche. Rong asor chechokdun na, chebhongdun na, komatne thilot na, komatne aphan jor paplut paplat dokok na, mane aphan thu-ak na pu kamatha do ma, asap bak do ma? Ave. Alangli ning kehang abang ke, kechok ketheng pen non, kesap pen non, kachithur pen non, election abang ke hai nangpo. Lahelo ke mati. Ne Karbi atum areng sonon sonon ne chinilo. Tribal atum abang thinon rengnon ne chini un-edetlo. Sitame ne Tuliram Ronghang inut abang election hai nangpo. La-an vet kamatha ke. Ke laso amonit aphan kosonlo kangsaipo kente. Rat si ingsai nangkokpo. Bithung arat atum abang la matha nangji. Pi aphan si phere nangpo mati ilitum. Tuliram Ronghang aphan ke arnam le nang dak nangpasun kali. Pirthe along ke arnam le pu nangpasun tu kali. Arnam kali alang ta. Monit jongjong chot. Tuliram Ronghang ta kenghini ari hongni, nangli pen neli ta ri hini ke, kenghini. Thang akaphere nangji na kenang avelo. Alangliphan ta ilitum rat atum si kangthur, rat si kapahai. Ante ilitum rat pen kangthur kapahai vek abangphu non ilitum aphan thima rengma thang abirta ave pulo tangte ilitum laphan kapahai nangji akenangsot dolang ma? Laso alam abang rat abang munthi hur si keme. Lapen Tuliram Ronghang ason son dak Bithung arlo sumo pen pine gari pen gunda penang an bangkep krepho, bangphokep do pusi pu, action group puta pupu. La pangrum hupsi ihin parting chen pu, parting chen pu, kapather kapahap. Lason ke jok ta klem thek ti lake. Jok ta klem thek lake. Nangli pen neli ta komatne aphan hor pijun lingling amat, tangka saso pi amat hoi phrok phrok ma ha pusa amatha, hala pu phri amatha pu ke toi thek jok ta thek ti lake. Muthe akamatha abang kethek kejok ta thek. Muthe ili abang ning hanghedet. Pi apotlo ning hanghedet ke, komatne aphan toi choklo pulo tangte halabangso amonit ke akai si ke la gunda lo lake, manpo lake. Halabangso gunda ke mo arnisi apiso aso aphan chechok dampo la. Rong isi amonit aphan sap dampo laso amonit la. Adon arap aphan sap dampo. Mo ke hala asomar school teacher aphan sap dampo. Lake hamphang lake hinodakpo lake. Isi hamphang mesen nangji pulo tangte lason gunda aphan ke toi ho-or kipidun abang ke lake chokchelo lake. Lasi Bithung arat la matha nangji. Lapuson amonit aphan itum kapathedun pulo tangte mo Bithung arlo ke lake pini ke komatne phoset tahai. Komatne ke anu kaprekpo. Mantuni ke kaprekpo. Mo aphong kaprek abang ha mantuni akaprek abang ta phudun thusetpo. Lasonsi pejo, pejo, pejo pen ke La non Tuliram Ronghang pen ala gunda atum chingrumpet si latum si Karbi Anglong arlo ke latum si cheraidetlo. Mo jakong the-o an latum si pirthe langdet charidetlo, tangka maha chibui hup, jakong horang latum chepangrum hup aphi an abangke nangli pen neli thangta bi-un-edetlo. Lasi non la ilitum ajakong kedo esek si latum aphan itum semet abangke Bithung a-constituency pen Tuliram Ronghang aphan ho-or kipi pulotangte nanglitum matha dingnon, lake Bithung arlo abangke lake kachechok, kachetheng, kachether, kachehap, hem kiphri, rong rup arlo soluk sodak laso atomon, laso atomon donangji, lason donangji pu kachekroidunlo ilitum. Lasi jongsi ilitum rengdok rengni kacharli ahin paphrang nangji pu kedam, ha pu kedam ta itum ining thirklong pen thang phere jok phlot. Itum jo matha phlot pen, matha phlot pensi nohok ta kedam, ining samjin pensi kedam, laso, lason ahamphang, lason ahavar jongsi nangji pulotangte Tuliram Ronghang aphan abangke dak pen terek nangpo. Nelitum karjulong abangke asonlo. Lake isi allegation abang pinangkokpo. Along keklemdun abangphu atum, ajahak atum hadak pen nangbar-etlo. Klemdundedetlo. Halatum nangkethan ke lapu helo. Tuliram Ronghang amethang si ningjedun vekveklo. Nangtum la APHLC amei atum phri thek ma phri thekthe ma pusi pudundun pu. Kehoidundun. Lasonsi pupu. Sitame pini arni anta APHLC asong ke lason ke lam than mum me penang jok aphan ta. Nelitum kethan kemum ke lahelo. Arong tin along ta don kep do pulotangte don kep ta APHLC aphan kroilapji pu ke-un-e dei. Komane don isi, edon abak ke kroikre abang doji mene. Sita hala edon vet ta akaprek aparty pulotangte laphan ta nangtum langplot langsit dongret abangke klemri. Rong isi angbong chebongri, chingchekri, chelangseletri pusi nelitum ke kethan than. Hala kekroikre lang abang aphan than pemenon, mum pemenon, pekroinon. Lasi nelitum ke kethan kemum, lasi kejapon. Lasi non Karbi Anglong arat lapen Bithung arat abangke non alanglitum, nanglitum kamatha nangji abangke koloso akamatha, koloso akejapon aphansi nanglitum ho-or pidunpo. Chechok nangji, chetheng nangji, hem chiphri nangji, rong arat chechok nangji pu aphansi ho-or pidunpo ma, kroipo ma, mate rong isi chechokri, chebohongri, me-et mephun pen donangji pu kamatha pu kejapon aphansi kroipo ma. Lasi jongsi rong arlo chechok nangji, chetheng nangji, chiphlung nangji, lason jongsi nanglitum kroi pulotangte Tuliram Ronghang aphan vote pinon. Setame jongsi rong rup arlo me-et mephun nangji, ining thirklong nangji, ining samjin nangji pu jongsi laso kamatha do pulotangte APHLC Bikram Hanse aphan le vote pinon. Pulotangte nanglitum matha dingnon, pini neli hem pen kebar Bithung asor jasemet abangke. Bithung asor jasemet kematha nangji abangke, pini neli hem pen kebar abangke, kachechok, kachetheng, kachether, kachehap, hem rit kiphri abangke kapangtonkokji aphansi neli ke pini kebarpo, lasi Tuliram Ronghang aphan ke vote pipelo, Bikram Hanse aphansi vote pipo, ne Torsar Jan alongsi thengtampo pu laso kamatha abangke akenangsotlo. Vote kehangpo alam kali, vote kerekpo alam kali. Athema kangsai ke lahelo. Ningje nangkok laso alam abangke, palidam nangkok titilo, vote kejok alam abangke. Athema vote kejok le Tuliram Ronghang aphan le beram thutamlo pulotangte lake ale avedetlo, itum kachethan ta lake. Ho-or kelong ke hala masi longlipo. Lasi laso alam abangke palidamde sita chokchedet. Lasi pini jasemet laso apherangke amei kephan nangkok athe ke lahelo. Chingvai rapet nangpo along. Kosonsi non election apor ingsamjin pen kapachun thekji ma pu kaching all party aphan kehang ahut Tuliram Ronghang pisi vang-ehedet lonte. Lapen amethang a-election agent dovek le pisi vang-ehedet lonte. Lasi kaphere, kathirik, katherak lahai kadokave do-etlo, lapen nedet nelongri nekhei nehavar klar-et klarbong nangji, ining thirklong nangji pu kamatha ke avedet pulo. Lahelo alamthe abangke. Nangjap rangranglo. Atumi malong along mei kedodam ahut ta nangtheron jai ke dei. Nanghangdun jojo do. Anpar ke vangri non dei pusi nangpu. Sitame lahai ke nelitum ke mathathedetlo. Nangtondun sita arjulunpo. Nangthidun sita arjulunpo pusi mathalo. Ebang nangpaphophe tik, mei nangphridunde tik abangke chechaklunpo. Det apharman, longri apharman. Nangton thomkep sita chechaklunpo pu anlo. Pansi Bithung along tai office athengno si nangarjap sarti ho. Dak amatsi APHLC go back, BJP, BJP zindabad, Tuliram Ronghang zindabad, daksi hang varelo. Sitame nelitum aphan ke methang aphan abangke duklip, duklip pusi nelitum ke cheparelo methang aphan. Doklip do, bang hang atum hangbompo. Bang kachini atum kente. Tuliram Ronghang abikar lapu-an si kijumlo. Sarpi arleng atum ho, sarpi thang chinine, pin atum si nang-arjap sar. Party alam chinine lo, election alam thang chinine, pin atum si nang-arjap sar. La abikar kijum onglo, rong rup arlo, ta, lasonsi kethanlo, bang amei phri dun nangpo, bang aphan sap dun nangpo, bang aphan pasiksak dun nangpo pusi thanlaplo. Kopi a-example lo. Esomar, esomar atum konatlo dampo lake. Esomar, esomar atum ta laso atovar ma dam nangpo kente. Tuliram Ronghang aphansi neli arjupo. Amethang asomar aphan ta to mei nangpaphri dun tha to. Nelisi pupo. Apiso aso aphan to mei nangpaphri dun tha to. Alanglitum methang ke rengdok rengni hemsi do ke di. Bang kaprek kaprek bang hem arat aphansi bikar pipo, hor pipo, ok pipo, tangka pipo, bang mei kapaphri dun, bang aphan kapasap dun, lahelo kente. Cherap ri non alangtum hem isi cherap ri non to. Apiso aso te chevan non, adon arap chevan non to. Mei nangphri dun tha to. Ta klemkle ke di, hem isi abang ke isi hem arlo rengdok rengni. Lahelo kamatha nang ke. Ilitum rong aso keduk kelak atum aphan untik itum aphan nang-use po. Untik itum aphan, asai nangpadampo. Lahelo. Sitame alanglitum hem isi don rap atum abang ke rengdok rengni abang ke do. Thang lam thang kesung ave. Arjulonglo ma Bithung arlo batai kre-isi mei kephri Tuliram Ronghang atum hem isi apiso aso cherap linsi mei nangkephri dun pu arjulonglo ma mane. Arjulongle kente. Kapatherak lapen amo kapavangve abang ke ilitum aphan. Bang along mei kephri dun, bang aphan kapasiksak dun ke klemre komarli. Lo kacharli, rong arlo mesen mesen pen nangtum japon noi pusi than mum nangji mati. Lasi lake isi angthek lo Tuliram Ronghang ke Karbi Anglong arlo ha kedamtang ta CEM kemanji a-ot ta ave, EM kemanji a-ot ta ave, MAC kemanji a-ot ta ave, lapen non ephrang ong lake kemanji a-ot ave ong ong lake. Laso alam abang ke Bithung arat aphansi choningrilo neli ahin pen. Athema Hamren arat ta hadak ke vote nangjokdun longle, Kopili arat ta vote nangjokdun longle, lapen kaprek kaprek arat ta vote kenangjokdun longle. Nanglitum matha peme tha. La pini current bill kipiji aphan, pini se karkliji aphan, vo kenamlok aphan, pini school fees kipiji aphan, pharo pho, la nangpilok nangpilok pen ke itum khei rengre. Nanglitum ta lake nangli kai isi reng-i un-e lake. Ni ko-anlo chupo laso pharo pho, ni ko-anlo laso ase karkli pen nangli kereng-i unpo, ni ko-anlo nangli laso school fees pi pen nangli kereng-i unpo. Nelitum aphan nangcherapdun non. Nelitum si lamchak nangpilo Karbi Anglong arlo, kopima avarsai kedo-an ke nelitum ke Karbi Karbak pen tribal arat aphansi nelitum ke ronpo, bakpo, ki kachingthur avarsai ke nelitum pipo lake. Nelitum si guarantee chipilo. Nelitum kachari pon atum abang ke lalo, nanglitum bang along chohang jok phlot, bang along chorek jok phlot. Nangli methang asomar aphan nangli school fees kipiji aphan ta bang along chohang dam nangset pute dak keduk kali mante lake. Nangli methang asomar lo kacharli aphan nangli Tuliram Ronghang along pharo pho chohang nangkok pute keduk kali mante lake. Keduk lo ke ilitum. Ante ningkan kep, ningkan ingkoi, ningkan pharo ta pu kachohang lok ma ilitum. Ilitum ning hanghe ma, kadokave ta methang kengri pen kacharjap he la ning hanghe ma ilitum. Emethang kengri pen kacharjap pen bang along chohang jok phlot. Laso abangsi kenai ke ante. Komantu laso kematha chelarpo ke ante. Tuliram Ronghang alongsi hem isi tangka chibi hupo. Daksi itum ke chohang amchet, chohang amchet lapu lok pu ma ilitum ke ante. Ekai isi ta laphan lo mante itum ke, kachikipo ke ante. Lake isi aphan rilo lake. Bang nangkok pring lo. Bang nang-et choksi nangvungrin lo lake. Nangli konane dam ingtung sitame Tuliram Ronghang pu nangvungkekpo, nangli cheterek one. Pi apotlo nangli along tangka avedet. Nangli pupo kachetheng kachechok ke chokche komarli. Itum klem ta bang ni. La kachechok kachetheng si kemelo pukokpo. Neli isi example si pipo. APHLC along klem abangphu Ingchin Langso pen Teron asangho. APHLC along ke klem tik abang ke alangli ingsamjin. Jok pen chebong he chingchek chebang aphan, ingchek der pon ta avelang. Pi apotlo athema dak kejapon atum ke mesen apotlo. Tuliram Ronghang along arnisi arni ke join dun, chepa-ok dun, arnisi angbong chetevar phak aso kamatha. Kaprek arni ke APHLC atum meeting bidamlo, Halabangso chingki mesen a Teron asangho, ingsamjin a Teron asangho si APHLC a-meeting along ke atar oidun japlo. Mathatha to. Ingsamjin amonit si Tuliram Ronghang along kedun pen ningve si engmo si kamatha chelar phak. Pilo kemanpo Karbi Anglong ke? Karbi Anglong arlo dak homosti constituency 26 do. Lasonsi kachechok lok, kachebong lok, mei kachepri lok, hem rit me kachekai lok nangpo mante ilitum ke ante. Tuliram Ronghang amethang si amei along tin along kaningje abang lo bonte. Kedamtang 1986 a-movement ason hem rit me kachekai, don rap chedamde chevangve, sandal alek kachepai-i, pini kachepai-i, laheihui keklem nangnelo pu kaningje ver abang lo bonte. Te non kosonsi alangli methang a-constituency along le kosonsi non dak kachechok chebong ret lonte. Chechoklo chebonglo alangli pi apotsi lamthe sita ningjedet lonte. Lamthe si ba ningje tha to. Ne constituency arlo ke lason klemri, ne therak meme po ningje tha to. Ta ningjeje ke ante. Lasi don atum, rap atum, choningrilo, Tuliram Ronghang son son agunda aphan abang ke Karbi Anglong arlo ho-or kipi abang ke labang ke chokchelo ilitum. Kamatha si kirla nangpo. Lapen la BJP atum son son la Pawan Kumar, Ajit Kumar Dey, Madhurjya Dhekial Phukan, bang kona aso atum aphan dak ticket kipi ke lake therak memelo ke ante. Phere memelo lake. Non hala Bongali atum ta akaprek satellite Bengali Council, akaprek akangthim nangkehangdun. Chief Minister Himanta Biswa Sarma ta puthulo. Bokajan aphan ke akaprek a-district kapamanji aphan abang ke arni dingdilo puta ningje tekang. Hala ke, halabangso district ke bang kona aphanlo, kona aso aphanlo. Laheihui helo. Lasi jongsi det longri cheraikomji, khei longri reng nangji pulotangte nelitum nang-arjapilo. Dukpik sita thang avedet sita, chomo avedet sita nang-arjapilo jo. Nanglitum aphansi nang-arjapilo. Nelitum nanglitum aphan thangta chohanghe. Subhash Chandra Bose abang, "मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा." Subhash Chandra Bose abang ke rat aphan ke avi si kehang. Avi nangpinon, ne det longsi nangpajokpo pusi pu. Nelitum aphan avi te nangchipi nangne. Nelitum ke vote pakpak tame. La nangthengtam mana chok ho. Torch arjan along nangtheng-un tam non, Karbi Anglong arat ke-on ma kedo-an ke torch arjan along nangtheng-un tam tam anta chok. Nangchomatha labangso asong aphan. Nelitum aphan nangchomatha. Nelitum arjaplo, det longri khei apharman nelitum klem pameji pusi nangbarlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat kedo-an sitame nanglitum munthi pamera hem isi apor che-en pen, munthi parsik pen nelitum along nangchetongdun iktha. Neli ahin pen lam kejai ke la-an vetlo. Jongsi pherangke ahin pen karjuji ason dolang pulotangte. Pet Hamren constituency along nangli pharman kethakji, abut kethakji ko aphan tadong PBM ni aphan lapen nangli monit chetong tu tel Tokbi sangho abang aning arong ra. Seso puta nangli. Tokbi sangho komatlo la ho? Independent. Oh, independent abang. Oh, acha. Oh, neli abang ke sorsa ta ingtungtedetlo he. Udam ta ingtungtedetlo. Alangli avote ke pine 506 bak pas, lan longle ini. 203 bak longpo. Lasi akemang ke kopilo ne chinidetlo he. Non ta alanglitum election manifesto along langlo pulotangte education, health, pine tang lasonsi tok pu tok roro chot. Education pu ta education pame nangji ma, paheno nangji ma ta tokte. Education puchot. Health pu ta hospital non hum 10 do, hum 5 vet nangpo pu tong mathalo ne. Ba hum 10 bat thu nangpo tong mathane chinine sitame pu-an vet tokte. Lasi neli Incomplete. Incomplete le he. Mane, pi apotsi incomplete lo. Monit ke isi akemang he, isi akemang, isi ideology jongsi ave pulotangte nangli lake, lam kani klarklelo lake. Lam kani klarklelo. Ha ining aklong masi bang ning. Ining aklong pen det longri aphan keklem kangtung kamatha jongsi do pulotangte alam ke klarpo. Ta jongsi ining achitim pote alam klarkle ke di. Nangli kedamji adim jongsi konat tong kedamji ne chipu thekthe pulotangte, tovar abeng chetong lok pulotangte, nalo dampo pulotangte, oh, jo pu, jo pu, an jo pu, pu ansi thak chodi ke di. Nangli kedamji adim klarkle pulotangte he. Sitame jongsi neli hithi kedamji pu ne klardak pulotangte, bang narjudun te nalo dampo pute neli hithi damji klardakpo. Lasi nelitum ke klardaklo, konatsi kepale kangtung ma, lahelo. Kepale kangtung ke lahelo, dak ke tribal area ke di ho. Tribal area mane Karbi pen Inglong arat atum kedo nangji adim lo. Lasi Klardaklo, dak ke Karbi Anglong along khei suri ko-an ma kedo atum an abang ke ladak ke aluhi asonsi vang nang. Dak alongle phelang nangkacheraidun nangji ke aron avelo, dak avoreng avarsai nangkacheraidun nangji akenang ke avelo. Netum Karbi Karbak pen tribal arat atum ansi dak do-an ason tame netum angbongsi cheron chebakpo, rengdok rengni pen ke dopo. Lake klardaklo. Non la itum la campaign aphuthak alangtum vanglo. Alangtum akethan aphuthak nangli kopi puji? Rat atum aning kachethe lapen non kopi plangji alangtum kevang pen ajok. Lasi hedi rat atum ta isi akemang abang ke klardak nang. Hemprek hemprek pu la bo pen pulo ke di, dak inghu pen bar chot chokche ho. Ining aklong pen bar nang laso hemprek ta. Prime Minister nangsuntuk Modi angho pen hemprek apharman lamthe isi chonche. Amit Shah Home Minister vanglo, angho pen hemprek apharman lamthe isi chonche. Ante non kopisi ante laso a BJP, laso a Himanta Biswa Sarma kevang along kopi athesi kekroidun nangji akenang kedolang non? Non rat aphan ta lapu kangne kangni pen pu hin hin pen alangli chethang muchotlo pu hang pensi pu rat aphan pakroiji pu ke. Kachethang chot pen kekroi nangji kali mati ho. Hala Chief Minister atum ta, Tuliram Ronghang atum ta along along kedam, kopi akemang masi kedamlo. Labang ke klardak nang. Non ke thang akemang alam ta thanthe. Development, development, development pusi hang ra chot. A development mata komat apharman lo, labang achining tungduk. Ha Uttar Borbil Bongli arong along la tovar keme selam dampo, ATM pipo, petrol pump pipo, lake chokche. Pu Karbi Anglong dampo, Panse Langsabi arong dam, tovar thekthek vet ho. Ingphat nangchek non ta dak aban dolang. Ta ha Bongli arong abang ke tovar keme, petrol pump ta do, ATM ta do, labang chokche, street light ta do, labang chokche. Lasi development ta komat apharman lo, laso development ke labang ta klardak nang. Lapen halatum ahemprek abang ta komat apharman lo, laso hemprek ta. Hemprek hangdet, vandet, autonomous state vandet ma Chief Minister abang ke Pawan Kumar pu abang chokche dei. Lata matha nang Karbi rat atum abang ke. Lasi non la Chief Minister vanglo polling lang kali. Thang akemang avepin, itum akar-i aphuthak thang ningjepin ke pudun thap re nangne. School hem arlo komatne kopine alam thanlo, nangli bang arjudun long pameme, bang ari chardep hulo ma chardepdundet bang chokchedet, lake chokche dei. Alam arjudun pame nang, lindun pame nang, kopi ma, chok ma chokche ma lake lindun pame nang. Lasi neli klardak pensi pupo isi alam abang ke Karbi Anglong arat non kamatha nangji abang ke APHLC pulotangte lake Karbi pen tribal. Karbi lo tribal lo, laso apharman karjap aparty lo. Ta BJP lo, Congress lo, lapen kaprek kaprek party lo pulotangte lake dak Karbi Anglong arlo ha Bihar pen kevang, ha Orissa pen kevang, West Bengal, ha Orissa pen kevang, West Bengal pen kevang, bang kona aso parok aso atum aphan karjappi aparty lo. Komat aphansi horpi ma lake Karbi Anglong arat si matha nangpo lake. An ake joi mati di. La-an kamatha chipasung re ne kam ta avelo. Emethang akhei, emethang dak Karbi Anglong lo amahang kethekvek laso APHLC aphan pi apotsi kekroi un-edetlo, kopi athe lo. Lasi nelitum ningthe abang ke non phongphong laso election along abang ke Karbi Anglong arat along abang ke chelar phunpo pusi itum kamatha. Laso la keche kebe aphan, parok aso aphan ane kepathe party aso BJP Congress aphan abang ke Karbi Anglong arat atum abang ke reject po, kroikredetpo pusi itum ke ningthe dak. Lahelo.